Lungvang neo thu e, kei mission a tang mama kahi. Kaji kacha kavah le le kom jong min kachate mission ding kahol ding tamtah ahi. Hichu hi. Sei sa jong kahepoi, kalung neo jeng, pasal hina khat in, pasal kahi vang e. Kuki Entertainers and the Kuki. Kipa um e. Hitabang phat hoi phat pha eipeh uva, chule tuni nikho a kajet langa tu, Sir pa, eiho jouse het dinga Ruththang tia ina het u ahin, amu kha, ahe kha jong mi tampi um diu ahin, ahe kha lou lai hon jong, ama ipi ham comedy tho no hen lang, ipi pi ho a jong hi ana ve uvin lang, ibon uva ina het cheh diu dei um in chutah le, tuni kahung kimuto na hon hi keiho, WhatsApp group, Hope Foundation group mina, kahung kimupi ahin, kei changval a kahung kimupi ahipon, ajeh chu ina hesoh kei uvin tu laitah a ama dinmun, amaho insung dinmun hi ina hesoh kei diu, video a jong, ana viral, ana thangin ahilou le adang dang, ipi ham ama insung thu ahilou le tu laitah a ama thilto dan ho thu jong hi video tampi ana kisem doh tan na Sir pa. Ave kha, amu kha jong nana um diu ahin. Chule amu kha lou lai, ahe kha lou lai hon, hiche kei channel a kona jong hi nahin mudoh diu, nahin vetdoh diu hi kadei jeh na chu, tuni nikho a hi, ga kivil ahin, chutah le, adih dol tah chu, hitabang boina ho, hahsatna ho, ahilou le, lunggim gentheina jat jat atoh pet tah hi, avil masapen loi ding hi kei hi kahi ding ahin, ama hin, kei jong hi in contact masat pen loi ahin hinla, kei jong kaboi pet cha, mi aboi tenten khat kaboipi pet tah hi kha ahi na chu, khatvei boipi a chu mi ni hin boipi ding ti hi hung hithei lou ahi na Sir pa, nangin jong nei hethem ding kadei jin. Ajeh chu nangin hichan chan nachanu hiti ti ahitai nati a chu kei hin phone ahi na. Chupet tah chu ken jong, nangho khu mama, KMC mama ana, chapang te insung chu amaho jong chu vetsui lou poimo a, amaho chu kaga boipi pet tah. Video chu kahin upload lou lai vang a chu amaho kaga vil jou, amaho kahin boipi got pet tah chu nangin nei hetsah le, khatvei vil a chu mi ni vil ding chu hung hithei lou. Chujeh na chu, phat chomcha khat nei ngai in kati le, kei nei nga nga le nangho chu boi, nangho insung chu boi cheh cheh ding dinmun a um in chuphat in loi dang dang ahilou le tampi mi khankho he, manchah thei tah tah loi dang dang ho toh nana kihemat un bol thei thei nana bol uvin ahile, kakipah mama jeng in imacha kahung pan thei lou vang a chun katha nom lheh in, kei seh hiche ho bol thei kahipoi, inam sung uva thilpha bol thei, mi kithopi thei tampi um tai tia chu kana kithang-atpi a kana thanop mama ahin. Ipi hile hiche insung chungchang thu adang dang isei masang a chun khatvei nangma self introduction na, nang na insung mite khatvei self introduction nin bolpeh le chun kipa um inte. Keiho hile, kei hi kamin hile, kamin lhingset hi, koiman ahet lou ding ahin na. Kamin lhingset mama hi Lamkhothang ahin. Atamjon vang Thangneo iti hin, tile Ruththang kiti pa hi tile, hiche naopa Paokhosi jo jong kasei tan. Ama eina sah ahin na, Leipung Somleng in phutdoh pa chun eina sah ahin. Ama hin Ruththang ati ahin, tengle kaloinu hile, Kailenjang ho ahin. Kailenjang a haosate chanu ahin, aneopen ahin numei lah a. Amin chu le Kimi ahin, kachanu hita adamlou hile Lamboichong ahin, ama noiya hin Lalgoumang aumin, Hatneichen aumin, Hatdeilhen aumin, cheng chu ahin. Tupet dia hi kanu jong aum laiyin. Pathen lungset in kanu jong adam nalaiyin. Chu ahi bou e. Kailenjang nati ham? Kailenjang. Kailenjang hoilang ham, kaja kha hi ve. Taphousa khu. Oh, acha, acha. Taphousa langa khu eimi khu um nalai ham? Kei chun Taphou kho chaina pen kahi sa chu. Kipa um e ti chu, amaho insung, amaho self introduction, amaho family chanchin thu, details neokhat iga het nom uva, het dinga kilom iga het u chu ahin, ahile, nanghon tuchung boina insung, nachanu aboi dan, adammo dan chu na Sir pa. Ahe jong chu tampi um tai hijongle, ahelou lai hon, hiche ahin ve masapen ho in na, ahet thei dingin, iti hung kipat na, iti a pat chu ham, iti ti ham na, nang chanu dammo dan thu chu nangin nahet lam tah in hilchen peh leu chun kipa um inte. Ningkum Christmas masang chu tan, December le November lha a kipan, November lha a kipan ahin. Hicha kona chung kipan ahin tin, ama hi ahung dammo hi keiho hin, ti a chu serious dinga kana ginchat lou ahin. Ipi tulai nat golham khat hinte ti tabang khat a hi kana gel ahin. Achu keiho khosung dunga hin, janna thei then kajen in. Atil aphatchom lel phetna chu Sapormeina lang hoi lang lang ka pui le le jin. Ahi cha chun ama hi ol dih talou, ol dih mong mong lou phetna hin. Kalunggim mama in, sum le pai chu la, eiti natong mi ding chun kholang peh khu gei ten khosung seh sa kijen vang a chun. Kalunggim behseh in tin, le ni khat hi apu tho koma kaga sei le, apu tho jong, thupha lel in apu tho jong chun kipah tah in, olmo hih in. Itin in lhem le mo jong chun, khohsahna nei tah chu, in jen peh jiuva, tin la ken jong langa sum le pai cheng khat cheng ni kahol khom a tia chu. Kan jen u ahi. Ale, achaina khi a vang chun upai hin vang kahe mong mong thei Senapati a chu i umsah u ahi. Senapati a kona chun Kohima langa eisol kit u ahi. Kohima langa eisol uva chun kei vang chu le dau tala um jing jong kahi pon anu toh. Api te ho, apa neo te ho toh um jiu ahin. Atamjo chu anu te ho hin aha het diu ahin khen. Hilang pang doctor sunga um akihi lou jeh chun imacha chu kaha sei thei ding ahi na vang, thu in seipeh ji dungjuia chu ga sei leng. Ama hi a kidney lang boi ahi, ating la, ipi ti sei tham, a om a jong tui a om e anti kit in. Tu dinmun a hi, Kohima langa napohdoh lou leu tin ambulance jong eipe kit in. Achi ni khel khel a chu, ei jong natong deh kihi in sum le pai hol lou jong kho a, toh lou jong hithei lou. Kalung ma gim mama jeng, kasuhlhai, katoulhai jeng in le. Kei jong mi, kapi teu ti ding hin tin Tijang venga cheng. Ama chu lampi a kamat tho a. Hilanga, Kohima langa ga che kiti jong chu, eiti ga chena dinga chu upai umlou ahi. Meitei pau thona beh ahile. Kho ong kasa hi. Hilanga chu tile Nagamese, aneo pen beh a chu English jong het ding ngai in. Eiti imacha helou dinga chun, ga gel a ngaito le chun, doctor la ga umpi a. Iti ti ga um ding chu, kei dinga chun hahsa kasa behseh e chun. Api nung chu kaga mat tho, api tho chu, mi pau le ham kivat lou hi jeh a chun. Amaho chu gampam a um jing sa jong le, um sei len hi jeh a chun, ning kahet thei ding jeh a chun, amaho chu, anu toh amaho chun aumpi a chan gei chu kan phah u ahi. Tua, aban ga sei kit leng. Hiche kijenna sunga jong hin. Hoitah a kagel a, kangaito le, kagel phah le hel hel, kamu, itah a, kahet khah le hel hel, kasopi, kasanggam, kajat chanpi ho, kanam mipite hon, eingailutna ho hi. Iti sei dam, kakipah mama jeng in, ti kachanu dammona chunga hin, pan han la jouse kiti le, amin cheng kiphapoh u hen lang le, kiphapoh jou lou ding ahi in. Hijeh a hi min eiha kithopina ho hi kaga gel a ngaito le, eiti insung genthei te kihi. Hiche hi ipi bol leng kalethuh jou tadem ti jong igel a ahile chun mihem khat hina chun kipa behseh e chun ilhi jong nadoh nom jin kipana mitlhi ti ding ahin tin. Ithanop behseh jong le lhi doh nom jin. Hijeh chun kaga gel a ahile. Kanam mipite ho chunga kakipana jong chu, phat dang dang chu kana sei nan tuni jong chu, kakipah behseh a, avel a kasei kit inte. Hiche, ahung dammo, ningkum kum hei di kon lang hen ti chu na. Ahung dammo kipatna chu hoilai ipi iti ji a? Ama hung dammo chu. Ti sam, akeng ho hi, lin tah tah pha chu pom ana akhut akeng ho hi. Hiche akeng jong sep but lou, akhut jong dom but lou. Hitabang a chu hung um ahi, hung kipat chu avangin. Athinna ahi eiti jiu hin. Athinna kajen jen jeng u ahi. Koi thinna mala chu. Athin lang chu ana he kit lou ahi. Laipa chu ken jong doctor kilou e chun. Akihethem thei pon doctor in chilai ti khati ti le chun mi sei jouse kitahsan ji ahi. Hijeh chun ken doctor hung ka oimo pon. Koima chunga jong kalha se pon. Pathen in eigonpeh hi mai inte ti chu kaga sei. Ahile tua hi anatna nan matdoh phat uva chu a kidney boi chu na. A kidney hi alang tua hi khat lang seh seh hung kit lou, anina bu hi ati uvin tin. Chu nahon napeh uva nakhel diu le lakh 10 eiti uva na. Nachoh tho diu le 30 lakh ati uvin. Tia chu ihin vailhah uva. Tua hi kadam leu, hapta kit nul, hapta kit lang le hun khat vei. Hiche kijenna mama Kohima Oking a chu. Oking Hospital a kha na. Kache kit diu. Amaho koma chu. Ichan dinmun hitam ti pa hi kaga vetsah kit diu. Khatvei check up che kit diu chu na. Ahile tua, ama ipi ti sei da, a kidney chu ani ni a boi chu na. Ani ni. Tua hi, malama hi iti pan kila le nati ham kati chu, lou le ai ni asah sah thei ham ahilou le, ipi ilo a pha hi ham iti ham. Chulang pang chu le. Mihem hina khat na chun iti sei ham, kinei deu hen lang na. Gangchel in ga kikhat, ga kichen si hen lang le chu, chu damna pen hi. Achulang pang chu eitin, i lunga i gel vang a chu i than jou bu in, hia chun. I jo kham kham a hi, khatvei ga kiche in tin, kivetsah kit in tin, check up chun ga kiche in tin, lou lang pang joh hi, kichohpi in tin, kineh sah sah tale ti kom jong ka gel ji. Mihem khat hina vang chun, sum le pai chu um hen lang, gangchel in, ga kibol, ga change kibol doh ji hen lang le vang chun dam ding vang chu ati u ahi in. Chulai dinmun pa vang chu, Pathen in lampi pi in golpeh tante ti chu, achaina khia ka asei hin ti. Tua hi, lou ho ipi pho aneh ji a, na kimanchah chah u ham? Tu peh peh na hi lou ka neh neh sah in chu. Tua hi lou vang chu continue a neh ding, regular a neh ding ati ho sese chu. Jat nga ahi, ho sese vang chu. Aneh neh jing ding ti ahi. Tua lou aneh ji ho chu laidung, Kangpokpi dung a hi kimu ahi na? Kimu jou lou. Hoilai iti na la ji u? Tua chu ka la diu a le chun, koima langa, lou in langa, lou le Guwahati langa, lhai gari lhai le ho na. Amaho koma chu line kikila a, amaho chun, hin la pi jiu dinmun ahi. Oh. Tua lou aneh ji hi ahile, hapta a neh ham, lha a neh ham, ahilou le iti ti ham? Alha a, lha gup ma di loi. Ting le iti sei dam, amaho sei dung jan kisei hen lang. Adam sunga neh di loi ati uvin. Hiche tai pa ti chu i sa ipi jong hen. Kei chun, chulang pang hi ka ha het them thei hi. Min sei sei chu kong ka ga sei hin tin. Dam sunga neh ding jong um ta chu na lou chu na. Ahile, lou khatvei ga chohna hi ijat ho na suhmang ji am? 8000 val ji chu. 8000 ho val ji na. Chu 8000 val man ho chu hile, lha li lha nga man ding hin choh le chun 8000 val man ho chu khulang peh ho pha ji e, 30, 20 lang hung leng doh ding tina. Chuti ta chu. Lha a chu khulang peh peh na. Eiho sum sa na neilou, natong hol thu a kivah ho dinga chu koi hahsat dan dan chu na. Kipah me tuni nikho hi, nang, nana het kha dam, nana het kha lou dam ka hepon, keiho hi mi themkhat kiloikhomna neo khat ka nei uvin na. Hope Foundation tia hi ka kisah uva, WhatsApp group khat hi ka sem khom uva, hiche WhatsApp group ma chu lha khat na hi ka jo kham kham u, 100 200 ka hepoi. Ka se khom jiuva tia chu, keiho jong tamtah tah kithopi jou hih jongle mi hi ka jo kham kham u themkhat khat na hi lou le ai khat le ni jing cha jongle kichohna a, ana man thei jongle tia hi, neitu khomna ti dam ka se khom jiuva mi hi, eiho nam sunga hi mi hi ka vil jiu ahin. A group, Hope Foundation, a group members bep bep vang khu, a mihem, a group ma jao bep bep vang katam a katam sang ka val uvin hinla, sum le pai se khom ding hi ting le, mi 100 ham, 200 in jong ka se doh jou behseh ji lou hin, chujeh a chu tamtah tah jong ka sep jou ji pon, chule, hiche ka group uva jao ho hi koima cha, ahao anei jou jong um pon na ta. Neo kham kham, ajeh chu, mi genthei ho bou hin, genthei hahsat dan hi kihe ahin na. Koima ki-oimo poi ahilou le koima cha demna seisetna taimona ahipon, a mi bep bep chu ka tam uve ahinla, panpina hin bol, kithopina hin bol hi mi lhomcha kahi jiuvin tichun ka jo kham kham uvin keihon jong mi eiho Kuki nam sunga meithai genthei hahsa chaga genthei, tiho hi ka vil jiu ahin tuni nikho in jong nangho insung thu jong chu kana he uvin, kana ja uvin hinla, ka sei banga chu keihon jong mi a boi, ka boipi pet tau hi na chu ka hung vah thei lou ahin tuni nikho in khonung vainung hita jongle, akile hih lai in na. Tampi chu hih jongle, jo kham kham in tichun, midang, meithai genthei chaga, ahilou le adang dang ka kithopi jina bang uvin, keiho Hope Foundation, WhatsApp group min, nangho insung mi nache le nava le nahi ding ham ahilouleh lou le ai chang khat chang ni jongle chohna naman thei kha khat jongle tia chu. Hope Foundation Group min chi 5000 hina sapa. Kajo kham kham in kithopina kahung bol uvin chi kipah tah in nangin neiga sanpeh na. Kipah mi a. Chi chu ahi in, sopi u le naote ho, Hope Foundation Group members ho, ka ngailut tah ka group chankhompi ho tuni in, khat dinga i loipau, khat dinga i upau, i naopau. Hiche Sir Pa Rutthang te insung mi jong chu vilna iga nei tauvin, thasetna neipou hitin maban jongle tua sang hoijo le phajo in panlau hitin, panla lou lai hon jong nasatah in panlau hitin, eihon ibol lou leu koin ba bol ding ham, eihon ito lou leu koin ba to ding ham, eihon ikithopi lou le koin ba kithopi ding ham ti chu, hoitah a pan nasatah a ilah uva tua sang hoijo le phajo a imachal diu hi deisah ahin, chutah le sopi u le naote ho, hiche a condition dan u, aboi dan u chu Sir Pa Rutthang in jong ahin sei tan, nahon jong nahet diu katahsan in, hiche screen a hi Sir Pa Rutthang ama number hi hin peng kating, koitabang akihetmatpi nom ahilouleh cheng khat cheng ni thot nom um a jongle ama phone number a hin akihetmat uva, chadonna ding beh hen lang ahilouleh lou le ai chon ding jong athot nom na um uva le, koitabang akithopi nom, apanpi nom na um uva le, nakihoumatpi uva, nakihetmatpi thei u ahi ti jong chu achaina pen a kahin sei ahin, Sir Pa nangin keiho group members ho na koma nasei nom cheng khat cheng ni um le na, nangin neiga seipeh o. Kipa amen. Kipa e ti jong hi, ti sei ding ham. Thanop behseh jong leng kipa thu hi kasei thei ji poi. Mihem khat hina chun. Tua hi kaga gel a ngaito ahile, sopi u le naote ho, ahilouleh u le nao thot nei ngailutna ho hi, nei ngailutna ho hi. Ken ale ding imacha kanei jou poi, tuni nikho a na thilpha bolna ho, ahilouleh nei ngailutna ho, nei limsimna ho hi kagel a ngaito le kakipah behseh jeng e ti hi. Achaina khat a kaga sei hin tin, kakipah in natohna tham mun cheh uva Pathen in naumpi jing tahen ti chu achaina khat a kaga sei hin tin, kakipah e. Sopi u le naote ho, tuni nikho a hiche Sir Pa Rutthang, amaho insung ahilouleh chanchin thu, ahilouleh adammo nau, athilto ho sunga kahung kihoulimna sung uva chun, deival jeh a seikhel seival ngaima thei, kahin seidoh hon jong um maithei ahin, kihethem utin, kingaidam utin, cheng khat cheng ni phatchomna ding ahilouleh isei khah u, ibol khah u um le, hatchungnung pen Pathen in ibonchauvin phatthei eibohpeh tauhen ti chu achaina pen a kahin sei ahin, kipa me o Sir Pa. Chan chung hitante tuni nikho a kahung kimuto na hon le kahung kihoulimna hon.